Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, mungga madat hkam la nga ai, kanu kawa hpung masha, kaji kaba yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya nga u ga. Majan grai sawng nga ai ten hta e, yawng hte kyu hpyi let, kadai mung kadai na shara kaw galaw ra ai magam bungli ni hpe galaw nna, shakut shaja ra nga na re, ngu nna mung kam ai hku re. Ya, shara gam htun hku nna, Should a Christian Go to War ngu ai, Hkristan ni majan mai gasat ai kun ngu ai ga baw hte e tsun lai mat wa sai re. Dai hpe ya part 2 hku nna bai, nambat lahkawng hku nna bai matut nna ye garan kachyan mayu ai hku re. Myen hku gaw, ယုံကြည်သူများ စစ်တိုက်သင့်သလော ngu ai. English hku gaw, Should a Christian Go to War? Jinghpaw hku gaw, Hkristan ni majan mai gasat ai kun, ngu ai ga baw npu kaw e, Madu Yesu a ningmu hte majan, Madu Yesu a ningmu hte Roma hpyen la, Madu Yesu a ningmu hte Roma asuya, dai lapran kaw e, chyum masa hku nna shawng anhte ni hkaja mat wa na matu yawng e ga saw mayu hku re. Nambat langai, Madu Yesu mungkan ga ntsa sa pra ai ahkying aten gaw, Roma prat kaw re ai hpe anhte ni dum da ra ai. Hpa rai Madu Yesu gaw Roma prat kaw sa ra a ta? Hpa rai Madu Yesu gaw, dai ram Roma ngu gaw, majan hta mana maka ning tawn ai, majan hte seng ai, laknak mana maka hkyik ai hpe gin shalat ai, amyu lapran kaw she sa shangai ai rai. Dai grai sawn hpa re. Hpa rai nambat langai, Egypt Empire kaw Madu Yesu n yu wa ai re. Nambat lahkawng, Babilon Empire kaw Madu Yesu hpa rai n yu wa ai rai, mungkan ga kaw. Nambat masum, Persian Empire ngu ai Medo Persia, Myen hku gaw Medi Peredi ngu ai ndai Empire, naingan ye lapran i, mung masa lapran kaw hpa rai Madu Yesu n yu wa ai rai. Nambat mali, Greek ngu ai mung lai mat wa sai, Alexander the Great hte shi a hpyen du marai mali, mana maka powerful byin ai, mana maka mungkan hpe gumshem ai, i ahkying aten hta Yesu n yu wa shi rai. Greek Empire lai nna, Roma Empire shang nna ye mana maka Yuda ni hpe zingri zingrat ai aten, Madu Yesu gaw mungkan ga de yu wa ai, ngu hpe chye na lu ai. Dai re ai majaw, anhte Hkristan ni galoi mung shadu da na gaw, asuya hte Hkristan ndai lapran kaw e gara hku sak hkrung na, ya manghkang gaw dai rai nga, anhte a manghkang i. Rai sa taw, ran gaw ya ndai kaw e anhte ni sawn ra na gaw, Madu Yesu mahtang, asuya hte Roma hpyen la ni hpe gara hku shi mu mada ai, ngu shawng anhte ni hkaja mat wa yu ga. Bai taw ya, Madu Yesu mahtang, Roma hpyen la ni, asuya ni hte gara hku ga shaga wa ai kun, ngu na yu ga. Ya anhte gaw, ndai hpyen bungli hpe e grai hkrit nna, koi yen taw ai amyu ni tai mat nga. Mungkan kaw gaw, pyaw ai mungdan nga ai zawn, n pyaw ai mungdan ngu ma lahkawng nga ai re majaw, anhte zawn re n pyaw ai mungdan hta e gaw, grai sawn ra ai. Pyaw ai mungdan kaw gaw, dai zawn re hpyen hte seng ai lam hpa naw n tsun ra. Rai timung, anhte chye tawn da na gaw, Madu Yesu gaw galoi mung matsan mayan ni a maga e law law tsap ai re hpe anhte chye da ra. Moi prat de anhte asuya magam bungli, hpyen dap magam bungli hte mungdan hpe e makawp maga ai magam bungli hpe n galaw ai, ngu ai gaw, Madu Yesu prat kaw nna anhte ban hte ban yu hkrat wa shaloi, mungkan gaw yawng hte gaw nat jaw hkrai naw rai taw nga ai. Hkristan ni hta lai nna mungkan hpe up ai mung up du ni gaw nat jaw ni, kaga bada ni naw rai taw nga ai. Dai jang she, asuya magam bungli galaw na nga jang e, ndai asuya ni gaw nat jaw re majaw, gawk ngu sumla naw ra ai. Hpyen shang jang e, shanhte a tara hpe hkan nang hkan sa ra, n galaw n mai. hkawhkam wa e ndai gawk ngu hpara hpe naw ra ai nga jang e, i, kaga lata la na lam n nga, sumla hpe nawku ra ai majaw, Hkristan ni gaw galoi mung hpyen n shang ai ngu ai hpe e, labau hta e mu lu ai hku re. Dai jang she, i, Roma prat du nna, Emperor Constantine wa hkawhkam tai mat wa ai hpang kaw nna, i, Roma mungkan ting gaw Hkristan rai sai nga tara shang n dau mat wa ai hpang kaw nna, Hkristan ni gaw mungdan hpe makawp maga ai magam bungli hte hpyen a magam bungli hta e shang lawm shang tsap nna e, mai kaja magam bungli ni hpe galaw wa ma ai, ngu hpe e chye na lu hku re. Daniela prat kaw nna i, Daniela a manaw manang ni marai masum, Shedrak, Meshak, Abednego prat hta timung gaw maren sha rai nga ai. Yu, dai gaw Babilon prat rai nga ai i. Yu, shanhte marai masum pyi gaw, gawk ngu sumla n naw ai majaw, wan mang hta kabai hkrum ai re ai. Daniela mung, hkawhkam wa hpe n nawku ai, shi tawn da ai gawk ngu sumla hpe n nawku ai majaw, hkanghkyi lawng hta e kabai hkrum ai re. Rai tim, Daniela gaw asuya wunji htana gaw i, tsun ga nga yang e, mungdan a ningbaw ningla ni hpe e, hpaji jaw ai madang hku mana maga ya htu a aya grai tsaw hku nna e, asuya magam bungli hpe gun wa ai lam hpe e chye lu ai re. Ya ten kaw na gaw, anhte Madu Yesu gaw, anhte Roma asuya hte gara hku ga shaga ai ngu hpe bai anhte ni bai hkaja mat wa yu ga. Roma hpyen la hte ndai hpyen magam gun ni hpe gara hku mu ai. Mahte laika daw kaba 8 kaji 5 kaw na 13, Luka laika daw kaba 7 i, daw kaji 1 kaw na 10 du hkra i anhte rau yang gaw hti yu ga. Ya nang gaw e, Roma hpyen bu wa hte Yesu kalang mi hkrum ai. Roma hpyen bu wa a makam a majaw shi a ma ana mai tsai ai lam ngu hpe nang kaw mu lu ai. Dai kaw na Chyum laika nkau mi hpe hti yu ga nga yang, dai ga Yesu na yang, shi mau nna, shi kaw hkan nang ai ni hpe tsun mu ai gaw, nanhte hpe ngai teng teng tsun made ga, Israela amyu hta pyi dai hte wa kamsham ai gaw, ngai n mu hkrup nngai. 13 gaw, Yesu gaw dai hpyen bu hpe mung, nang wa nit, nang kamsham ai hte maren, nang hta byin u ga, ngu dat wu ai. Dai ahkying hta nan, dai ma gaw mai mat lu ai. Ya ndai gaw, Roma hpyen bu ngu gaw, Roma ndai hpyen bu langai mi gaw, Roma hpyen la 100 ram hpe up ai. Ndai wa gaw Madu Yesu kaw sa nna tsun ai lam gaw, nye a shangun ma i nye a ma machyi taw nga ai, sa shamai ya na matu si hkyen sai, ngu tsun yang e, makau na ni gaw, nang Madu Yesu hpe hkum sa je bat nu, hkum sa jashuk nu, i na ma ashe ni n kaja sai, nga shaloi e, Madu e, na ga sha jaw dat rit, nye a hpyen dap kaw pyi gaw, ngai i matsun jang e matsun ai hku ra na ni galaw mat ai. Dai majaw na ga mung dai hku tai mat na re nga, tsun dat ai hte Madu Yesu grai ra sha mat ai. Dai re majaw, Israela amyu lapran kaw pyi ndai zawn re makam hpe n mu lu ai, nga nna Madu Yesu tsun ai. Dai jang she gaw, Madu Yesu gaw ndai Roma hpyen du wa hpe shakawn da ai, Chyum laika gaw record galaw da ya. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, dai ni majan gasat taw ai kaw e shang lawm ai hpyen dap kaw nna du gyi salang hpyen ma ni mahkra gaw, n kaja ai galaw ai hkrai n re, ngu hpe nang kaw sakse hku na mu lu ai. Madu Yesu gaw pyi shakawn dat ai. Nang ram, i, shanglawt magam gun nga timung, nang makam masham kaba nit dai, nga nna sape ni a shawng kaw shakawn ai de ai. Ndai gaw Madu Yesu hte hpyen la wa a na mahkrum matup kanawn mazum ai lam rai sai. Nambat lahkawng, Yesu wudang ntsa si wa ai hpe sin nga ai Roma hpyen bu wa hpe bai yu ga. Mahte laika daw kaba 27 kaji 54, Marku laika daw kaba 15 kaji 39, Luka laika daw kaba 23 kaji 47. I, hti yu shaloi gaw, ya hpyen latsa up ai bu hte, shi hte rau Yesu hpe sin nga ai ni, dai nnang nawn hte byin mabyin ni hpe mu mu yang, shanhte hkrit kahpra nna, kaja wa ndai wa gaw Karai Kasang a kasha nan rai nga ai, nga ma ai. Mahte laika daw kaba 27 kaji 54. Ndai gaw, Madu Yesu hte Roma hpyen bu langai mi bai rai nga. Yesu wudang ntsa nsa hti ai hpang, nnang nawn nawn ai hpe mu nna, aw, ndai wa gaw Karai Kasang a kasha nan rai nga ai, nga nna, mungkan hta nambat langai believer, nambat langai na Hkristan, Madu Yesu a i si hkam ai hpe hkap la kamsham ai gaw, ndai Roma hpyen la re. Dai ni anhte hpyen la galaw hpe hpa zawn n nawn ai, mungdan makawp maga, magam bungli hpe galaw hpe hpa zawn n nawn ai, ahtin te ai. Dai hku n re ai. Ya, mungkan ting gaw Yesu dai ram zingri zingrat hkrum yang kadai n kamsham ai, sape ni hta lai na. Nambat langai Madu Yesu hpe hkap la kamsham ai, si ngut ai hpang hkap la kamsham ai gaw, ndai Roma hpyen bu wa re. Kai, gara hku ngu na. Shi myit malai lu nna we hkap la kamsham ai Roma hpyen la. Dai hpe anhte mu lu ai. Nambat masum, Korneli hpyen bu wa re ai. Korneli ngu ai. Dai ten hta Israela mungdan hpe, i, daw chyen mi hku na up tawn da ai, i, ndai, ya Kesare mare e da, Itali ngu ai hpyen dap hta Korneli mying ai hpyen latsa up ai bu langai mi nga ai. Chyoi pra ai Wenyi ngu ai kumhpa gaw, maigan amyu masha ntsa e ru jaw ai majaw, Petru hte rau hkan nang ai, matu gadoi lam hkan sai, kamsham ai ni mau mahka nga ma ai. Kasa laika daw kaba 10, 1 kaw na 48 hti yang e ndai mau mwi hpe chye lu ai. I, ndai shara gaw, dai ni Israela mungdan kaw gaw, Caesarea Maritima ngu ai shara re. Ndai shara gaw moi na Roma i Hippodrome ngu ai gumra leng shingjawng ai ni nga ai. Dai mare gaw Korneli nga ai mare re. Hpa majaw shi gaw dai gaw Roma hpyen dap gaw magam gun taw nga aten rai nga. Ndai magam gun taw nga aten hta, shi gaw nat jaw rai nga, Roma ngu gaw nat jaw hkrai rai. Shi akyu hpyi hpe Karai Kasang na ya ai da, mau hpa lu. Nat jaw wa akyu hpyi hpe Karai Kasang na ya nna, na akyu hpyi ai ga ni gaw htaw Karai Kasang kaw lung ma sai, nga nna, na ya sai, nga nna tsun ai. Roma hpyen du gaw rai nna me, mai kaja ai magam bungli hpe chyu galaw nga ai hpyen la wa hpe Karai Kasang tsawra ai. Tsawra nna, htaw, i, Yopa mare kaw e, anga laga kyu hpyi taw nga ai Simun Petru shingran lu wa ai. Lamu ntsa na tawng langai kaw hkrat wa nna, i, matse labye ni hpe hta sha u. E, Israela amyu ni gaw ning rai matsat shabat n sha ai. Ngai jasan jaseng ai nga jang e, san seng ai, dai majaw sha u, nga. Htaw, Caesarea Maritima kaw nga ai Korneli ngu ai wa kaw sa su, sa nna shi hpe mungga sa htawn u. Dai hku shangun dat ai shaloi e, dai ni Petru sa wa nna, Korneli hte shi a dum nta masha ni yawng galai shai mat ai, nambat langai, the first Christian Gentile. Kaga amyu, Myen hku gaw daba amyu ta ngu ai, Hkristan ni yawng a na daju tai mat wa sai re. Rang gaw, dai ni nang ngai Hkristan tai taw nga ai gaw, ndai Roma hpyen du wa a makam a majaw re hpe dum dau. Ndai hpe n chye yang e, anhte yak mat na. Dai majaw, Caesarea Maritima ngu gaw, Madu Yesu gaw ndai Israela amyu hpe shawng galai shai nna, Israela amyu hku nna i, mungkan hpe e shachyam shabra na hkyen taw rai nga, shi a mungga hpe. Rai timung, unfortunately, Israela ni ninghkap nna n hkap la ai majaw, gai, hpa baw, nat jaw wa hpe galai shai shangun sai. Dai nat jaw wa hpe lata ai mung kadai, hpyen dap kaw na hpe lata ai. Htaw yu yu, galaw sha taw nga ai, mung masha ni hpe lata ai n re ai, hpyen du hpe lata ai. Dai ni anhte sawn yu ga. Hpyen dap hpyen du magam bungli ngu ai gaw, mana maka mai kaja magam bungli langai hku nna mai shang lawm nga ai, ngu hpe chye lu hku re. Dai ni ndai Roma hpyen du a marang e anhte ni yawng daba amyu ta ngu ai ndai Gentiles ni, maigan amyu ni, Hkristan tai ai gaw ndai wa majaw re. Dai gaw, ya sumla ndai hpe yu dat yu. Caesarea Maritima ngu ai. I, Kasa laika daw kaba 10 kaji 1 kaw na 48. Dai gaw myit tsun ai, Hebrew Htarum ngu dai rai sa, gumra leng shachyai ai. Nang ndai hkra maga de gaw, shawa masha ni dung nna e, i, yu ai shara rai nga. Ya dai ni ndai gaw, loi mi hten za taw na tourism site galaw da, ndai sakse rai. Matut na ngai bai yu ga. Nambat mali gaw, hkalup sara Yawhan hte hpyen masha ni gara hku mu ai. Luka laika daw kaba 3 kaji 14 gaw, hpyen masha ni mung, anhte wa gaw kaning rai na rai ta, nga nna shi hpe san ma ai. Shi gaw kadai hpe mung adip arip hkum rai myit, jahkrit shama sha ai mung hkum rai myit, nanhte a shabrai hte ram dum nga mu, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Madu Yesu ngut jang, nambat lahkawng mying kaba gaw hkalup sara Yawhan. Hkalup sara Yawhan gaw hpyen dap hpe gara hku tsun a ta? Roma hpyen dap hpe gara hku tsun ai. E, nanhte laknak lang nna majan shang ai ngu gaw n kaja ai. Dai re ai majaw, nanhte laknak ni tawn da nna, ngai htawn tsun ai mungga hpe kam nna, hkan nang hkan sa mu, ngu n tsun ai. Dum ai, dai gaw anhte, i, lama na majan gasat ai ngu ai, n mai ai, totally nan n mai ai nga yang gaw, dai gaw Yawhan apyet shin tsun kau na ra. Nanhte dai duk, nanhte na nhkyi ni, nanhte na nri ni tawn da, tsim ngu mu, nang ngai kaw hkan nang mu, ngu tsun na ra. Rai gaw, shi n tsun ai ngu gaw, aw, Yawhan n tsun ai ngu gaw, shi a na lachyum nga ai, dai gaw hpa baw ta nga yang, asuya magam bungli galaw ai ngu gaw, masha a mai kaja lam hpe e gun hpai ai ni re ngu ma loi gaw chye na ta, hkalup sara Yawhan rai taw nga. Ye, dai majaw hpa baw sha hkum galaw nga tsun a ta nga yang, adip arip hkum galaw da, dai gaw. Hpa majaw, hpyen la ngu gaw laknak lu re majaw, mung shawa ni hpe majoi mi adip arip galaw baw n re. Hkum dang sha laknak hpe jum nna, num ma ni hpe hkum roi rip, mading hkum chyin, dai hpe tsun da sha re. Lu ai lahka hte dai gaw myit dik nga mu, nga nna tsun ai. Hpyen dap n kaja lam n tsun ai. Ya, anhte Myen mungdan kata gaw, Myen hpyen dap gaw, hkalup sara Yawhan tsun ai hte nhtang hku rai taw nga. Adip arip galaw ai, num ma ni hpe roi rip ai, mading chyin ai, n tara ai, majan baw ai, lawhpa myit marin ai majaw galaw ai, ndai hku nga yang gaw, ndai hpyen dap gaw alaga re ai. Ye, dai ni anhte Wunpawng mungdan hpe woi awn nga ai anhte a KIA, KIO asuya hpyen dap, Chyum laika hte mana maka bung taw sai, ngu nna, ye, anhte mu lu ai, n re ni? Ye, anhte n-gun jaw ga, matut nna anhte shakawn ga, ye, mai kaja magam bungli ni galaw nga ma ai, matut nna yu ga, Chyum laika hta na majan, dai hpe bai yu ga. Nambat langai gaw Yawshu hte lamu kasa. Ndai gaw hpa baw ta nga yang, Chyum laika hta mung majan ngu ai rawng ai. Ye, majan ngu hpe majoi majoi, yu kaji nna ye, n kaja ngu chyu tsun ai baw n re. Yawshu hpe nan majan gasat shangun nga i, ndai hpe nang sumla kaw yu, nang laika kaw hti yu. Yu u, nhtu shaw shada lang nna, shi hte man ap rai tsap nga ai wa langai mi nga nga ai, dai ru. Ndai gaw lamu kasa rai nga. Yawshu gaw shi hpang de sa wa nna, nang gaw anhte hpang maga na rai n ni? Gumlau hpyen hpang maga na rai n ni? Ngu nna san yu wu ai. Yawshu laika daw kaba 5, kaji 13 kaw na 15 du hkra re ai. Nambat lahkawng, Dawi hte Goliat. I, 1 Samuela laika daw kaba 17 kaji 49, shi a tingsan na lungdin langai mi shaw la nhtawm, n wat kabai dat wu ai rai nna, Hpilisti wa a lahtan hpe hpawk di ya wu ai. Baw kata de nlung dai hkawn shang wa nna, dai wa gaw ga de kadawng daw mat wa ai. Israela hpe e sa jahkrit ai Goliat, ya dai ni anhte hte bung nga, anhte hpe nbungli kaba hte sa jahkrit ai, amyawk kaba ni hte amyu myu sa jahkrit taw ai. Israela aten hta e, Goliat ngu wa shi a hkumhkrang, shi a nhtu, shi a palawng ni hte sa jahkrit taw nga. Rai timung, Dawi hkawhkam, Dawi ma kasha wa gasat dat ai marang e Israela amyu ni mayam prat kaw na lawt lu ai n re i? Dai hpe anhte ni mu lu ai. Nambat masum, Gideon, Tara agyi laika daw kaba 6 kaji 12, shaloi Yehowa a lamu kasa gaw shi kaw dan pru nna, n-gun ja ai share wa e, Yehowa nang hte rau nga nga ai, ngu wu ai. Tai u, ya nang gaw Gideon ni bai rai sai wa. Mana maka hpyen wa e zingri zingrat di nna hprawng kanga hkawm ai kaw e, lamu kasa sa nna, n-gun ja ai share wa e, nga nna me, n-gun jaw nna, Gideon gaw majan gasat dang mat wa lam hpe e, Chyum laika hta mu lu ai. Ya gaw ga shaka ningnan de bai yu ga i, myit gaw ga shaka dingsa kaw yu ga. Majan, ya ngai na point i, ya ngai tsun mayu lam gaw, nkau mi gaw i, ndai Madu Yesu hku nna majan ngu hpe mu mayu ma ai re majaw ya tsun taw nga re. Ya kasa Pawlu gara hku bai nga tsun ai. 1 Korinhtu laika daw kaba 9 kaji 7 gaw, lama na kasa Pawlu mung, majan ngu gaw n hkrak ai, asuya magam bungli ngu ai, galaw ai gaw n hkrak ai nga jang gaw, shi ndai ga shadawn ni lang na n re. Yu, kadai wa mi tinang a jarik hpe majan amu gun n ta, dai yu. Shi gaw, ga shadawn hpe e majan nga chyalu re ngu hpe shi chye tawn ai majaw, ga shadawn ni hpe lang taw nga. Nambat langai dai wa mu lu i. Hkristu Yesu a hpyen ma kaja zawn, yu, hpyen ma ngu ai tung anung lang wa lu. Ru tsang i jawm hkrum ga, hpyen amu gun hpai ai wa kadai mung, dai gaw, i dai ahkyeng hku ka da ya nga. Nang gaw tsun majaw yawng gaw n hti sai, hpa majaw nang anhte Facebook kaw bang yang grai galu jang e grai yak ai. Nambat 18, 1 Timohti laika, daw kaba 1 kaji 18. Kaja ai gasat gala, nang hpe gasat nga lu u ga. Kaja ai gasat gala hpe nang gasat nga lu u ga. Dai yu, ndai hku tsun da lam ni hpe mu lu ai. Kaja ai gasat gala ngu ai atung anung ni mahkra gaw ndai hpyen dap kaw na atung anung re, hpyen dap kaw na ga si ni re. 2 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 4 kaw yu dat yu. Anhte a majan gasat na ri nhtu ni gaw, hkum shan hte n seng ai sha, hpyen dap ni hpe sharun shabya na matu, Karai Kasang a man e atsam n-gun rawng nga ai. Dai gaw, majan ngu ai ndai hpe e, ga shaka ningnan mung tsun da ai, ngu hpe chye shangun mayu majaw re, Chyum laika ndai ni hpe madun ai. Chyum laika hta e, war in the Bible. Chyum laika hta majan ngu ai ga si gade ram rawng a ta? Majan ngu hte gasat gala ai ngu ai, War and battle. Ye, ndai lahkawng gade ram rawng a ta nga, 350 lang Chyum laika kaw rawng ai. Ye, Chyum laika gaw majan ngu ai hpe, gasat gala ai ngu hpe, majoi majoi, ye, n jahpyek da ai, n tsun da ai hpe, ndai kaw mu lu ai re. Ngu nna me e, ya matut nna, shabyi maga mi pyi yang e, maga mi bai ja ya u, masha gumsat et, ngu ai gaw, hpa baw lachyum re, ngu ai hpe e, deep study, mana maka sung ai hku na bai hkaja mat na re, dai gaw part 3 kaw bai rai na re, yawng hte bai madat hkam la ga, ngu na, ndaram mi hte e part 2 hpe e hpungdim dat ai hku rai sai law, grai chyeju kaba sai.